Hello friends, khulumka jotono no tai tini ni video hongkai tabuk Tripura Vlogger Rok je tabuk YouTuber je engnai rok ni bagai ang kaisa kok sana mwchungo abage no tabo mane tini ni video ani kok borok bai engnai guys. Okay, bai tini video ang start khai dongo. So ehe tabuk Chini Tiprasa Vloggers Rok tamja ni wngkha saimalia ang mane tamo vlogger engna bagai earning khaina bagai views manna bagai tamo sung tamo ungko controversy khaika hangkai man rang views hangkai controversy khaya boi bo sung khaiman ble khaya deba tabuk ang mane kazaro bo onek mane choli khaje mane borok ni je bising ni kokrok no borok sawoi amo out of nowhere byang ni sudden biang ne topic rok phayoi mane ti salayo kok salayo hangkai tamo amti ni bagi da sung YouTube phai sung amti ni bagi phaya ble phaya deba YouTube joto no borok nai tongo ungko okra chakra rok ungko sine nanu saman rok joto no tabuk nai tong ba YouTube tabuk YouTube no komta handi omo kaisa social media platform joto no borok no use khayo kun fano sung ungko saimai angui tongkha kun fano sung information nana hangkai no sung ang no abo YouTube phai sung YouTube sung search khayo haye deba YouTube Google omo no Chini ungko hangkai abag no ang mane Chini borok rok no ang sana mwchungo je amti rok ta anglai di kisa mane ungko kaham kai tongdi nini je mane niji je nang vlog rok phano khai tongo daily vlog khai tongo nini lifestyle vlog nang phuno goi tongo amo khai di haye deba kintu sung mane kok rok bo onek wan sugui sung kok ma sanai ahaino kok sai rakha dam kri sara kok ahaino sai rakha kai ungya ang comment rok bo je nuk mane comment rok bo boya haino langkano sui tongo haino hamia shitrak kokrok aino sui tong layo aino please amti rok khaita sui de amo ang saima no ko je jaga mane public bango a jaga amti nong nai kaham botong nai hamia botong nai kaham comment botong nai hamia comment botong nai amono angbo I accept khayo but je vlog sanam nai rok vlog phanong kha kun phano video sanam nai rok no amoni saka se depend nungo tabuk vlog sanamnai rok se kun phano hamia sairaka hangkai borok no hamia ngai thanai je comment khaine rok hangkai borok le nubo nukjagya borok hai hamia khnjagala kintu je video sanamnai ha je video ni je host bose hamia khnjagnai amo kaisa kok khai deba tabuk current je tabuk ungui tongo ang je ehe masa je vlogger ne nukmani obviously ungko laisa hanai laisa de burma hanai tai bini kok bang kaisa je sana mwchungo je bini ungko vlog rok le kaham no khayo haya da daily vlogs ne daily lifestyle bini vlog rok no bo phunugo kaham no khaikya but o je bo recent je video je khaimani bo tamo khaikya bo mane obviously sung joto no joli jago haye daba kintu joli fru nang amtei word je use khai tong mani amo nek hamia a word nang tamo use khai kya je mane debbarma rok are nang khai debbarma ya duba nang bo debbarma ang bo debbarma haye daba debbarma shimi boya kintu amti khe title no tui amti khe nang je kok samani amo chalia do nang bo brai ang bo mane nini je vlogs rok ang bo mane baisha ushu nayo do ang bo sajago but o jaga o mane nang je kaisa mane debbar mahane je kokti samane kaisa community amo Tripura community sini je Tiprasa community amo onek dukhu nangnai tai kok rok no kisa wan sugui sadi tam nenge sing tabu kaisa mane social media platform o sing onek kok no bhabui akui ma sanai hangkai mane je nai rok je viewers rok borok dukhu nangjaka hangkai sing माने एक चुटकी में हम लोग अच्छे जगह में भी जा सकते हैं वायरल भी हो सकते हैं और यदि हमने कुछ भी खराब गंदा बोल दिया हम नीचे डायरेक्ट हम नीचे भी आ सकते हैं हाय अदा
abage no je kok sana hangkai onek wan sugui angbo even angbo amti no do angkun phano kok sana ni hangkai ang onek wan sugui kok sago ang o kok saka hangkai hamya dangi thangno hamya mane unko reaction da nokhorno ang omo onek wan sugu mane amti ta ang amti kok hamya sare hangkai bui chaja gyada ungno ang amti type ni ungkoro man amti type ni borok ang so abage no onek wan sugui kok sade guys hayada tai sang tabugi he vlogger rok ni bagai omo kaisa belai no mo risk nang ni daily vlog phuno ka hangkale kun phano yedo kintu nang kaisa kok hamia shitra sai ra hangkai amo charai rok bonai tongu nge charai rok amo tamo ungko nai tamo charai rok bonai khangam charai rok srngnai bile tabuk seng shitra kok sai seng video khai tongo shitra ungko manne je kok samani style rok hayada tabuk normal kok rok no hayada kobor ei ungko sui amdero khangkang kai charai bunugu charai rok bo srungo abage no sungje tabuk vlog rok bo sanamai tongo videos rok bo sungje sanamai tongo amo amtike mansuk dio mo kaisa message thang tongo omo pura all over India phanung ka all over world phanung ka o YouTube bo anga abage no sung kaisa mane kaham mane ungko khai sanamna nango sung video ro kaham kok sawi kaham message rui amdeke sung video sanamna nango tai ang bonukha a video ngai ang bo onek ungko nangja kha mane bahai ke amdeke sakana hone thik ase nang bo bai ungko kha bo bai nang kok rok banglai kha ngai nang amono nang nogo thangai sadita kintu nang amo gari o thangte no nang sai tongo omo athamya jat ba sino jotono jat no kala yoble sung jotono sini thui ek no sini sung kaisa mane ko tiprasa sung jotono thansa sung jotono ek no hangkai nang amtike samani omo chaya mane I nang amo camera off khai phano sai tongbi amo bochabu hangkai amo kaisa hamya impact nai viral thangka hangkai amo hamya digi no viral thangnai hai de bangka mo kaisa nijini man sorman rokbo nostongo hamyangu hangkai abono nane nang borok be nang kok bang khangkai nang amo nogo phaiui video khai sadita normally bhabe sadi but nang bono amti hame ke saka chini deberma borok chini deberma chala amti ungo amtimti amono gai amono ang sana muzungo je thabu kokrok shitra khuk bai salai nai angai burite te rok amti ke masangya bile amti ke hamia kok shitra bukhuk bai amti ke kok sakangka mo mane onek shitrawo hayada angai nang kok kurung hunoi bo nang onek kok bishi saira kangkai amo bo chaya nang kok kurung hangkai ba nang kaham kok noti kok sadi amo se onek faida nai onek faida nang nai nang kok kurung khangkai nang kok kurung le engi tongo but kok samani le shitra kok sai tongo hamia kok sai tongo hangkai amo tam labungkha amo kunu phano lab korei aro kunu phano sini profit korei hayada friends rok tai abo nongkai tinini video amsukno ang je nukmani tabuk je choli tongmani amono kisani je Bwkha ang je chobi tongmani amo ang norok ni baskango khulugui saka gai norok ni point of view bahai norok ano comment section no sapai di guys tai ang bai kun phano hamya chaya kun phano galti se ang sai roja ka hangkai मुझे माफ कर देना गाइस सो और आप लोगों ने ना मेरे पिछले वाले जो वीडियो में आप लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया बहुत अच्छे कमेंट आए हैं मैं बहुत ही मतलब ब्लेस्ड हूँ कि आप लोगों ने मुझे इतना अच्छा कमेंट दिया है अच्छा कमेंट मैंने पढ़े हैं सबके तो थैंक यू सो मच और आप लोगों ने बोला है कि फिर से ऐसा कमेंट आई मीन ऐसा वीडियो बनाना फिर से बनाएंगे अभी सिचुएशन तो अभी चल ही रहा है तो हम बनाएंगे नेक्स्ट इस टॉपिक पे भी हम फिर से बात करेंगे तो ठीक है आज के लिए बस इतना ही तो थैंक यू सो मच और यदि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलना तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सो बाय बाय एंड टेक केयर एवरीवन ताई खुलुमका